O nai upu whaleanganga ma nai mawhauwhaunga whaleanganga. O le ama whai o na tai ala i nai tātou ma le whamoe moe le nei tai ao. E maua mai lea i le fionga pa ia ala tātou atua. Nai o le tusi o le a mua mai nai manatu. O le mua le te salonia o lona mta upu e lua. O lona whai upu e sifuru ma le lua ma le sifuru ma le tolu o te whaita wina. Amai a ono utu e whaita wina lea o le e peru. Lona mta upu e sifuru ma tolu o lona lua sifuru ma le lua futasi. O le me o ina ia o tau sa vali ia tau i le atua. O le na wala awina o tau i lona malo ma lona mamalu. O le mea lea mātou te whaafetai ai i le atua e lea unoa. A wana te lia e o tau le fionga le atua. Na o tau whaalongo mai ai ai mātou. Wa le te lia e o tau o le upua tangata. Ai peitai o le upua le atua. E moni lava lea. Wa matuanga lue fo'i lea i to tonu ia te o tau. O e whaatuatua. A o le atua e ona le manuia o le ena tue whaatuina maina ye uoti le leo leo ma moe siri. O lo tātou o lii o Yesu. Ona o le toto o le whenga inga whaavavau. Ia wha ato ato ina o tau e ia i ngalu wenga le lei umalawa. Ina ia o tau whaia lona fina ngalo. Ia ngalue o ia i to tonu ia te o tau le mea e maalie i ona luma. Ona o Yesu Keriso. Ia te ia le vi inga e whaavavau lava. Amene. O le manatu au tu o le nei tai au. Ma le nei wha moe tau. Wa whape mai. Ia whaafetaia le atua e lea unoa. I ngalu wenga le lei uma ua whaia. Ia whaafetaia le atua e lea unoa. I ngalu wenga le lei uma ua whaia. E tari tonu le manatu ma le langona. Ma le wha moe le nei tai au. E peia ona tātou mori mawina ma whaalongo i upu o la fionga pa ia le atua. Whape mai. O le taunu unga o se ngā ruenga, ma le whai uinga manuia o se wha moe tau. E tari tonu le wha moe o le ata manino lea o le tamau a inga wha lea nganga. Ini ta ita inga manipu lenga ua iai manuia o le atua. O le upu moni lava ma le me moni. A whai e whaavae le atua le amatanga. E whausia fo'i e le atua. E whaamanuia fo'i e le atua lona whai unga. O langona ia o lea sa. Fe tau taratala ai ai. Ma fe tu whai ai o tātou perofeta na mua. E pei ona whaamawina i perofetanga o le whenga inga tuai. O lea fo'i sa avea ma autu i whātunga a le whai salamo. A tonu o le ala lea sa wha mafua i nai le wha peane. Ma sa afi le whai salamo. Wha pe mai. Lo ua ngā ngai. Ia e wha manu watu i le li. O mea umafoi o i to tonu i a te au. Ia wha manu watu i lona suafa pa ia. Lo ua ngā ngai. Ia e wha manu watu i le li. Aua lava ne i ngalo i a te. Tātou se mea alofa o mea tasi. Mea tasi o mea alofa unga. O lea ua toe whaamanatu mai ele apostolo Paulo. E pei ona tātou whaitawina i mausa tātou whaitawina nei. Ma whaalongo i ai. Whapea mai.
Ia faa ato ina o tou. I ngā luenga lelei. Ia avea o se mea e malie ai loto. Ma malie ai le anganga. Ona ole ali sa ia tai ma faa manuia. A ole faa manatu mo i tātou le au faa tutua ma le au ngā lue a tia e fina ngalo le tua ma le lelei o le tātou e tunu o Samoa. Aua lava ne ngalo na faa fetaia le atua. O le faa po ngai o nei manuia ma mea lelei e tele. Ua faia mo lana whanau. Le au fiae wo fanga poto i le nei tai au. E tari tonu. O leo wa tātou moli mawina le ngā luenga lelei. Ngā luenga sa fita i tunga iai le paia māwalunga o le mālo. Le li pāle mia ma le kāpeneta. O sui ma malu o le pāle mene. Ai maise o ulo ma tā ngā luenga. Ma i la tona fita i tunga. E le i ala fua. O tari tonu. Na ala na whaatino ngā luenga lelei. O le upu o le atua. Wa totonga i tonu o langona ma manatu o le alofa. Le whaatua o ia i o tātou tangata ma no tātou watunu. E mafu ai o na langona ngā luenga lelei ma whaia mea siri. Mo i tātou o lana whanau. E tari tonu le wha moe le nei tai au. Ia sanga wha manu ia tele le tama o le langi. I le tai inga o lo tai i nei lo tātou malo. I mea lelei uma. E pei o na moli mawina. Ngā luenga mātina enga. O le manuia lau tele o le tātou malo. O le atua sa ia totofi o tātou taitai. O le atua sa ia whamanuia ma avatu musunga lelei. E whaatino ai ngā luenga lelei. A wale manuia lau tele pei ona iai lo tātou watu nu o Samoa i le nei vai tau. Tari tonu ia whaifo mai manu langi whamanuianga i lunga o taitai nei o le tātou malo. Na yo lātou langona ina le loto te tele. Lātou maua le loto toa. O mea sili mo mea lelei. E tai ai ma whaatino ngā luenga. A wale lumanai manuia o lo tātou atunu umaona tangata. Ia ai le file mu ma le alofa ma le manuia sili. Ma le mamalu o lunga o le nei lava whaapotonga ma le tātou atunu o Samoa. E pe on tātou wa aia le nei tai au matango fie. Lona anga le leima lona alofa. E pe on atua nai. Nisi o mala whale nā tula. Ia wa tai mai ai tātou le nei tai au to amarie ma le file mu. E moli mawina le nei ngā luenga tāu. O le o te whai ai le nei mā whauwhaunga whale nganga. Ma le nganga loto maulalo lava. I le suafo Yesu Keriso. Amene. O le whai uina le tātou sauninga i le tatalo. Lo mātou ta mā o i le langi. Ua mātou langona lava le anganga wha maulalo ma le anganga fia i le nei tai au fōu. Mātou te watu ai i o luma e whaafo i lava le vi inga ma le whaafetai i lawa fio. Ona o loa lofa ma loanga le leie le ma vai lea mo i mātou o lau whanau. Whaafetai tele i lau whaamanuianga i le nei tai au. O lewa e mo moli mai o awalofa mo awanga le lei. Le soi fuamnuia o mātou tai wha le malo nei. O lewa mātou o whanga poto i lo mātou nei. Ona o le moli mawina o ngā luenga le lei māti na enga. A wale manuia o lo mātou nei atunu. Whaafetai tele ta mā i lau whaamanuianga. I lunga o mātou atunu o Samoa. E pei lava ona sa mātou iai le nā whai mai o nei tau sanga. Sa mātou wa ai. Au ngā luenga mamana mau ngā luenga malolosi lunga o le whonga ele. E ala i savili o timunga. O tā whenga o lolonga. Ai pei ta iane ta mā le nei tai au le toa mā lie ma le file mua mea uma. O lewa e mo mori ma i ailo mātou wola. Ma ua mātou maua i le fia ma le file mua. Le amataina o le fōlanga le sālo mātou atunu ma i mātou le amataina o le nei tausanga. Whaafetai tele ta mai au whamanuianga. Whaafetai le ta mau ainga o māwhauwhaunga. O le oa whaalea nganga. O wafionga pa ia o loo toto ma tongo hae i loto ma whaamoe moe. A wale ati na enga ma le whaia o mea siri ma mea lelei.
auale lu mana'i manuia o lo mātou atunu'u mo mātou tangata. O mātou tamai o langi e pei ona mātou iai le nei tae ao le moli mawina o le nei ngā luenga le lei. Whaafetai i lo walofa. Mātou ta talo i lau whaamanuianga ina ia e whaamanuia mai. Ma e whaapa i ai le nei ngā luenga le nei awala. Na ia avea o se awala e whemala ngā i ai. Lo mātou nu nei mo lo mātou atunu i le saonga le mu ma le fi le mu. Ina ia o mātou maua le fia e teu ma wha mautu ina le lei. A wā lava lo manai manuia o mātou tangata ma o mātou atunu. Ia e wha manuia i o mātou tai wha le malo nei. Ia wha pēa o na e li lingi i fo pēa le lotu tele. O le fia ma le fi le mu i o lātou langona. Ai maise o le ata mai ma le malama. E wha atino ai pēa ngā luenga le lei mātina enga. Mo le anga i lumo si o mātou atunu. Ina ia wha apea na le manu malo ai le li o le lalolangi mana au o tau mawhai le peti ngā luenga le lei. Ai wha atu mawina pea le alofa ma le anga le lei o lau o fio. E tai ai lo malo e o mātou tai nei. Ia wha manuia tele lava i wha moenga ma fuafuanga whai o le nei aso. I lo lātou ngā solo atu inisi o wha moenga tāua. Mātou ta talo ta mai au whaamnianga ina i auali itia. Leo e o au la vea i le ala uia, o ala tele vavave, o ala le vasa msose ala. Ia wha lao e lau o fio me uma. A walo lātou soifua manuia. Ina ia i ulava wha moenga uma o le ne yaso ina uapo. A o tū mau pēa lau wha manuianga ma lo wanga le lei, ma lo walofa la vea i lunga o mātou teitai nei. Ai maise o lo mātou nu nei. Mātou ta mātou talo wha manuia fo i a te i lātou na ngā pātia. Ma tinga ina, mātia e whaia me le lei me siri e pei o na iai le nei tai ao. Ma tanga luenga le mālo mo lātou tiute mo lātou tofi. Wha manuia tele i a te i lātou. Ai maise o nanga, malu o le malo, puinga o le saunga le mua mātou ta ngata ma mea uma. Ia iai lau wha manuianga ma lau puinga ngale lei le nei la vaso ta maa. Ia e whamanuia le nei nuu pulenga li ma whai pule, ai maise tinama tamaita i mai lātou uma sa whita i tunga ta penga ina o le nei wha Ia iai lo walofa ma lo wanga le lei a te i mātou uma ta maa. Ta maa le mātou ta talo lea, lofa mai la wafio, ma taita ina pēa i mātou me sili ma mea le lei uma, ina i o mātou whaia me uma i le taita inga musuia la wafio mo i mātou. Mātou talo wha mole ta mā, e lava o mātou masei mo mātou leanga mo mātou le atotoa. Mātou te wha maulalo se e wha māngalo lo mātou le atotoa i mea ua le atoa na whai. Ia wha māngalo mai i mātou, wha māngalo au auna. A ia lofa e te telia le mātou vala au atu ni nei tai au. Mātou te talo lea ta mā, mātou te vala au atu ai, e alatu i le suafa pele o Iesu Keriso. Amen. Te ilongi le tatu whaatai. Whaasangi mal whaapolo i le tua pulipuli tele. Wa le whaamamo o tonu o la au soifulea. Au te whaamalo tele i lau sunga i le pikopo i le upu e te inai tātou i le nei tai a fou. Mai so le launga matu nei o le malo ia matu ma o na pefu la sunga musmusuina matu i le me tau na fai o matu fai lea a salamo upo salamo a umon fai ona a velo il faftai le tua wa me lava te tau na fai tato ona sao mata ila son nafi manel tayao
e le whangasolonga o ngā luenga ia ua whaasolo mai. Mana ia le tau taringalu o lo te oto pui pui ai le tau laulele. O te pui fo i le tapu aloli. Awalo tātou tai ao. Tai ao na tofa i le se tai ao na whafua veta. Tātou te laulua fisira whai ai. E tu sol wha moe moe le so. Whatalo watu e le awhio pe ia la inga sa whangalilo to le fua me le usoli. A pe fo i lau fitala inga taua. Le whale ana masal murianga. I liu mai le vai o sina le nei tu o tātou malo. Le foi o lo awhio ministal kabineta, ministal lango sui o le parlemene. Whalulunga mtanga luenga mwhalaputonga tu maoti o le tātou malo. Ia, pe foi le maa VCS o tātou whatasia i ni tai au pa ia maluna. Ua maulunga ai whamoe moe le ne yasu. Ena ua mai al tau whonga whalau e tele. Al tātou malo. Na manu malo ai le ofo au pito maulalo. Ale Fico Construction o le company lava tātou i SAVAI'I. Le tau e tau salau tau suvalu afe tā la. Maula tau whatino ai loa le fausia o le wala nei whatasi ai me le wala lua i lalo o le tau lava e tasi. Tasi te si male tolu kilomita le umi o le wala nei Salimu. Ono mita le lautele ia e 5 mita le vaenga sa pataina. Le to tau fai lo le tulanga tau il tala le tupe il taiminei ona o le ano mawati na e lo fa ngā solo. Fausia ma fai tau miliona ta la. I le una ina lava o le atina e tau te mau ainga whatuanga. Ma o le whawai mautu fo i lea o le soifua manuia o le tātou atunu. E ui lava i atina e te tele. O lo o whatasi lava ma le fausia o wala. Ia fio anga te tasi o le atunu atoa. O lo tau whasoa soa nai vai ngā tupe uti mo le Nepal Kalamea. Tupe tātou te maua, tātou malos. Ia ma tupe o tātou aisinga. I whafo i atunu o lo o angalelei mai a Samoa. Whamatu mai ai tupe o afu o lato foi tangata tongi la fonga. On le vale lei ma le tātou malo. E mafu ai on mai lato so swani le tiltila mai. O le foi el tātou pito la au o lo fai. Ma le teimi e tulai mai ai se fai ngā malo. E so na fai whatau tala mea le atunu. Lea e mai ai le lato so swani. Hoi ngā kipi moku ai loa i lato so swani. Ntoi whafo i leo tātou. I tulanga na iai ale i tulai mai le i tapipi. Telo nei mea o whaleleia. O whaleleia i le tulanga al ko whala ingalanga. Sa amata mea mai ai tai o le malo o kama salafai.
va ai mo stei popo an so mai le ma le fianga il dottore o le tamata fa sal le anga sa o tu e taftafa mo matau mo wa o mai ai e lua met tele o lo wolanga o te mana tu pe mo mo lo wasi simai i nei sai ai stasio wainga na o te whao mai ai i lo o langa televou whata o ngā lue tonu le malo na o tonu mai le pole le fiafi la suvaleile ai o la sutonai ana walu le whango te ngā tei ana la o le melena sa o whia i le matonu o le pā o te whangota i le alo tu whangota i tua au e mawai me ai o matua o te malamalama le lei le o langa tau tua le anga sa wola mai tua o le ala fwoi lana o te savali ai whatasi ma o minsta ia e no nofo atu i ma le vaenga atoa i lalo le ta iala le vaenga le nei o tātou uma o auna tātou te le mapo mamatu aisa langa ta iala le vaenga le nei i le whaavai o le malo Samoa whaavai i le tua la tātou malo ma oe fia a vea matata tau tua au auna ai fia mua muri lana fulana to te whafonga i pēr inisi fau nei o lo whape mai leanga le whenga malo e le tausima matu lana winga le upo le tausima matu na le nofo tono ofisa e leo mai e vaai ma se longa te sau te vaai ona ta e lole le mea leo lai o tangata ma e malama lama le mea e te tau whai e lo o malanga mai mana kapeneta ma whai pula le vanga le ne sa o matau lau malanga ne me le wafu anga ia e lai tu anga ia tu le tu asau to e foi mai nei oni a walam tau tia e siri ma atu la mole a wala nei e lo a wala ta amilo i pot ai mai sale anga ia tu le nu tua malo tam fai foi le malo fale le na a wala ele tulanga o le fanga o tato lava tama whanau. Ai whasalalau ina ia mawai se leni tongo fiai ngā luenga matele ai ngā luenga mwhai ona whai. Ina utua na e a whāti tele nā whai nei tato. Sa mato a whai ofa liva sfulu Mvala lia lafe visalau vatas. Tupu e se manatu te tai. Ya tofi lau eti al sana mateo mai male polisiri. E whatala noa ia nisio fianga nei. Whasolo mai ai oi. Se tau sai pipi. Mai oi. E le lai tu. Faso solo mai se tau mai lava ine I sai pipi. E le whautuanga to filau. Ma le vaenga lua le sa au tau au te manatua I pēr e whasaleanga. Lea se tauwhi.
ai malilie ala fa'alua ne UTI ngau tatu ia le wala lea ai fa'alau tunga te fale ina ia vanoa mo atina o faltali malo pe fo na manuia ile la tu anga ia tu le tu asau e fai ni faltali malo awala to tanta si mai mo mai ya me se fo ile malo ma compagnie fia o mai ne ina e famani nai ia to fia se tawa sai pipi kasiar kali maria ko filau matu tele mana na e fai na mea ora matu fo ia ile ai wo mai taimile nei le wa amata on tato falongo ile angi mai o fat tele a fia malsami mal tele nau o mene oso fa você o tsunami la wo to mana tu toile malo e to fai le wala le lo foi ngut nga uta o fa sale anga fa sa o mai I fus anga ia tu o a patamea ena ia mafai ai on anga yuta ia tato nei fa sale le anga atoa ai mai se taimi of sui ingol tau manga ile masaneta to avene fa fita uli o lo fengai malalolang e si dia tua nei lo le covid le e tu la mene ai sa awaile ngata ina fia so I fu tangata ai mangoto ai il moana sau mo la tu lo lele nana em tuam tia e le o fata waina to tele ai o lo anga I pe iai por kalamel tato malo ole mafu anga ya fu ai on fata u el malo awala nei e fai masola anga o tato I taimi fa fita uli ona walanga langa pe au sami e fa le tono le tau al fa wala nga luanga ia e fatino ina nei o to fa fonga ia tunu I fafo wa ka ofi ia nga luanga ona to telo tangata wa malili e le pepesi al fa ma mai ina fa ngai nai ni mea sale mafo fo wina mai se tunu pito maulo ola wa keu kangaka malili tono mea te wai ano manfas wale lava fale ma wa kwaionga eli tunga mau ile ko kele kangaka malili ulas alfa ma yoti moni le gosal e tupu atile e pea fasi ole pesele e fakasa ele tupu fua me fapena e yai mafuanga amafuanga ole tele tu la fono polo inga le tua wa kalepe kangaka e o alfa sio tangata e fa pau pepe o mukwa mawae tonwa Amerika ia nai tau sanga utona le sau fa sala longa silia mres full miliona pepe u fa pau a le taimi e nga osia ia le tua le pepe fa to amata I tu tonu le manavel tina tu ia le tua le nganga ma avea o tangata ola me ia lo tam fa ia le vanga fa nei fa le vanga fa taua tu manga I fonua o to fa fonga tala ingo lo fa nei o lo te pe tu la fono sa fai ona mana e au mai mo pulenga ia atangata taito tas le sa masani on fa adiali fa sila mai e le sa fa msinsili e taimi mua
sa fai ana fai unga maletangi mafuai ona malo se to tasi e fatu ala ele pule to tele ali imu fai pule lela o pasi na mea mala afanga solo nei ia taunu manga e lunga le tulanga o fa malo sia tili ai le mamalu o pulenga mamalu ali imu fai pule tele al tau fa sele iai al mesili wa uma o le wata oto i langa tonu ia tulanga o fai o malo o te whawhitaia ia le tulanga e tusai talusanga whatoa iatu e loto fioanga tawalatu le li whaipule mo tausinga whaipeo le awala ia fatu mau lona lele pe ona yenei whawhitai le taulangalanga aloto soi ia matuitu ia tupea le malo whatasi ma le mamalu loto fioanga lo langalanga soa e pe ona sila fia ile le masfulu la whaio of whaipule ia lo ia nei a whaila vai e se fulu pito nuu o le itu malo fatele le lima sfulu lona wenga e lima salau la fa o pito nuu mavai e tofu ala tou ma wala ngā lue o lona wenga a mawhai ona whai se awala se lua pe tolo le tu malo a vel whaftai le tu mawhai ona whai o le awala fo na le a fuai ona tau whai le malo e wha awala mai isi mea ia le langolango ma le so san al tatu malo e ia le tulanga al whale rio le vai o whale mai le sau le tulanga alo tele o isi awala e peo le awala tele lea o le makua le leo le awala lea lua e ta e pea se awala o le awala fo itai e ono vave ono no foia wala fo wala e ai male tise o mele ia o le tong fo yel tatu malo pe ale me fai on au mai pito mole tu malo ai atina e lautele e manu yai tu malo uma e pe foi la wala lau papa sima o mele ai male rio e nga uma mo tato uma e mese le tua sau o me fai ai ona kolosi le wala e o noa masesi to ya fai no soifua ile alu lungo le wala sima tele na mali liwai ile alu ta fenga ai mana pe e alu ta vale e mai interfere fa pena fainga tato malo e o fo ifala onga pe fa tupe mai i whainga paanga al tato malo, maisi malo, e fsosoni mai, o vainga umai o fsosoni mai i tangata lau tele. Pole au mai o se va, e feo ai ai, o le fsosoni al na mo salafai atoa, e leo pitoa, i se tu malo e to tasi au whanga umai, pe a whai wa le me whai on fatino, ia nisio o ati na e pitoa mo le tu malo a o lo iai leo ngā lau tele mo le to tele o tu malo uma lala na ele ngata ina a ngā i le malo i me pitoa mo le tu malo ai a ngā i fo i me lau ki tele e le pitoa mo se tu malo tasi ai a ngā mo tu malo uma pe fo i lau le TV leo mo fai ona to fa fonga tia e o fo il tato le tio sa le me fai ona langona o matu ona ye mafu anga leo atu tu ia po umi o yiki pai lunga ia o le lang ina ia lau tele ele malosi o fa salalau ia manuia lau tele mai tato o te faktai ngā luanga ale fiko
mo ngaluenga ile mo ngaluenga le fatinoi na moli fatai ile fionga le minsta ngaluenga ngalung steli tape foi le pulenga flawa inga lo ele ile mata tuino ngaluenga fatino fausia le ngaluenga ole minsta ngaluenga malana mtanga ngaluenga lo yai engineer nisio le ano engineer tama cha ele fai ni ainga le au le yo lato fanau ya Samoa le fa lang ya o mal cabinet o lato via lato te au maya le fau tuang ile met town fight wole to fa lang tato ini palangi le wa o ina tama fanau a Samoa le foi wa fa fonga o le tele o lato fa ululu yem tanga luenga o tama cha aisha ya wa foi wa ile o fa pito manu ya tas ele tato tupa fa pena foi la ele swinga o faine el malo e ave il fatau o le ngata fai fono por no ali au fa tu fo e fenga malo ne e le fon tanga fa pitoa a pule no tamata a o suia nei fa penga o le tota ua oni pule no a o ta o suia le malo ona wa vele upule pule no pe o ta pule tu wa isi tangata o ta o pule no la ko e pule le ngu ya le na o suia le malo am tramo mia ia le fono ali foi pule to fianga e le foi na ami le suio tina e o mai li poti mai ante o to ia na to foi nga luenga fatina o lo fai le ye por kala mel tato malo mo le langa ino le tonga ina ia aunga mo tato falvelati wo ane mea apa ma ia il tato malo ile ni mea masani il malo au apa ma ia ona fai asi lo loto le malama le capeneta i me tau na ma ia le so san ina ia langa ma pui a tato tu ma tato wanga e afiai le langa ino le i tonga ia ma fa pena fo il fo le ngosio tato siapo mesina ia te tau on tato fata waina ma le foi la ua fata o trai le fua al tato committee o lo ngafa ma la tina elea tau toto ni nai to anga ua ta puna tina ele langa i meia awa tau tatele ma wai tupe o laile ia le nu o mea i longa na o mea taua na nei folfolanga ai lanto faale le fulu a mai wa kufa kupe fea mai ai ele mfea na mai e malo i fafo ni tupe fa nga ini fainga fa valvale fa pea ma ole tulanga sa ole na ole yai le tato malo le fo e mata tu le e sui uma fa la poptonga nei fafo lo yai lato ofisa tonu o pia ia ko nga folanga nei nga ku lai mai a ka o filo e malo nei so ni mai fafo ona fele tato te tu iai tu lo ile le ai le tulanga le na e va pe ona ta ia e tanga tata mai uma o malo i fafo la to malo e fa pena fo ona mata tu mai ia anga o lo anga ia il tato malo o ta ua ia mea ona le tele ia por kalame ia e fai nei e o mai ai fai tala inga al fa pe mai ia fai su mako malai valele o la fai lea e lem fai on fai el malo ia ni mea lem tate lem fai mai o isi tangata ia fai ia folflaga nei sa fa fai tono la capeneta
o ke fiu fisili ai ino lato manatu e fau ai le malo ai ngā le piango i le ima se mea. Ke leilo la po femo e po fau le ye nei. Ai wala no ta ua meia ia fata ua le anga ia e vai. Te ina sengo fie e le sufurka la pe au mai fai lato fa lau i loa la kong seki e fa solo ngai. A le tuta ua o le sila i mea mauti noa. Ngā luenga fatino, ngā luenga ia sili atu ntai tonu na i loa folfalanga e le i loa se si po fere mea fatino ai. IPM fai fo fatino. O le tulanga le nā. Ta ua e tele le tatou filo inga le ne yasu. Ina ia sila fia le tatou tu malone. Ia le whataua le malo. O musumusunga e tupua e le mawhau. E tasia le matou taltononga. E whama ite le atua. O lo whawai ai le tatou malo i mele le. Ma o le te tai e tula mai. E fefe kaukala le mea moi. Sa le kaunkai ka. E le taun te tai le tangata. E fefe kaukala le mea moi. Aisha. Langa upu. Le apostolo. Onu ese. O lenga ke i loa le mea kaunga whai. Ai pala ai. E fefe kaukala i ai. O lenga sala i ai le na i lumo le sisili esi. Ia au manulu ne yasu. Ile lofo le atua pulpule tele soifua mai manuia. Le ngata ia wala tolu. A le tali ngalu te le la sau mai sifanga. Ia o ai tātou tulo. A le nganga le nā le atua. Peo na whawaiai le malo ma Samoa. Mawhitai le malo. Ia nau whapea lea. Ia la whaia masui o le tātou nou. Tala ina le lipine, ina ia whamanuia le atua. Ia, le suafa o le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. O te oti nai le nei lipine, ina ia manuia le nei ala ma whamanuia pea le atua. Ia tina e o le vao, ia e le ngata i lea, ia o maota malawa. Ia manuia mea uma le anga iatu ma le anga i mai. Ia manuia lava e nei auala whawhitai.